Vaihawmte bung 2. Bokim ah Toupa angel. Toupa angel khat Gilgal apan Bokim ah a hoh tou hi. Aman, Aigupta gam apan ka hon pawtsak a, na pipute uh kianga kichiam a, ka chiamsa gam ah ka hon pi lut a, noute toh ka thukhun ka bawhse kei hial ding. Hiai gam a tengte toh thu khung kei unla, a maitamte uh hihchipsak un, ka chi hi. Himahleh ka thupiak na zui kei ua, bangziakin hiai in ahia hiai na hih uh? Huaiziakin amaute ka hon delhkhesak nawn kei dia, na pang uah, ka hon delh khiaksak nawn kei dia, na pang uah lingte ahi zota ding ua, a pathiante uh nou adingin thang ahi ding uh, ka chi hi, ka chi ahi. Huan hichi ahong hi a, Toupa angelin Israel suan tengteng kiangah thu a gen leh mipite aw suah hialin a kap uhi. Huai mun min Bokim a sa ua, huaiah Toupa kiangah kithoihnate a lan uhi. Joshua sihna. Joshua in mipite a kikhenzaksak nungin Israel suante michih amau tantuam chiat luah dingin a paita uhi. Joshua damsung leh upate Joshua khenga damteng Toupan Israelte adia thil thupi a hih tengteng mumite damsungin mipiten Toupa na a sem uhi. Nun tapa Joshua, Toupa sikha kum 110 a upa ahihin a sita hi. Gaas tang mallam pang Ephraim tang gam ah amah tantuam gamgi sung Timnath Heres ah a vui uhi. Huai khanga mi tengteng leng a pipute uh kiangah a paikhawm ta uhi. Amaute nungin Toupa leh Israelte adia a thilhihte theilou suan dang a hong om ta hi. Israel in Toupa biak a tawpsan. Israel suanten Toupa mitmuhin thil gilou a hih ua, Baal na a sem uhi. Toupa a pipute uh Pathian Aigupta gam apan pikhepa a lehngatsan ua, pathian dangte a kim ua, tengte pathiante a zui ua, a bia ua, Toupa a hehsak ta uhi. Toupa a lehngatsan ua, Baal leh Ashtoreth na a sem uhi. Israel tungah Toupa a hehta a, amau dou mite khut ah a pia a, a melmate uh a kim ua tengte kiangah a khawng a, a melmate uh a zou ta kei uhi. Koipeuh ah hoh mahle uh Toupa khut a tung uah a selamin a ke zel a, Toupan a kiang ua a kichiam a, a gensa bangin huchiin a buai na maiin a buai ta kei uhi, buai na maiin a buai ta kei uhi. Himahleh Toupan vaihawmte a bawlsak a, huaiten amau dou mite khut apan a hunkhe ta hi. Huchiin leng a vaihawmte uh thu a ngaikhe kei ua, pathian dangte kianga angkawmin amaute a be zota ua, a pipute un Toupa thupiakte poma a zuih uh lampi pen a pialsan pah maimah uhi. Toupan vaihawmte a bawlsak chiangin vaihawm mi kiangah Toupa a om a, vaihawmte damsungin a melmate uh khut apan a hunkhe zel hi. Amau nuaisiah mite leh hihlungkham mite a ziak a, amau na un Toupa a kisiksak hi. Himahleh hichi ahong hi a, vaihawm mi a sih khit chiangin a nungtolh ua, pathian dangte zui a, a na uh a sep uah, a pipute uh sang mahin a gamta sezawn sem ua, a thilhihte uh leh a na, a paupenna uh leng a tawpsan tuan kei uhi. Israelte tungah Toupa a hehta a, hiai namte a pipute uh thu ka piak, ka thukhun a bawhsia ua, ka thu lah a ngaikhe kei ua. Huaiziakin tu ban Joshua sih ma a delhkhiak louh namte ka delhkhiaksak nawn kei ding. A pipute uh zuih banga Toupa dan zuih ding leh ding louh uh Israelte ze-etna dingin amau ka zang ding, a chi hi. Huchiin Toupan huai namte a delhkhe pah louin a omsak ta a, Joshua khut ah leng a pekhe kei hi.